kriss däin Ofschloss vum Lycée Léon Werth, well ech hunn der e Plang entworf, däi Liewensplang! All Stonn vum Dag, all Dag vun der Woch, all Woch vum Mount, all Mount vum Joer, all Joer vun dengem Liewen! Mir iwwerloossen näischt dem Zoufall. Hei sinn ech! Hei uewen! Du gëss e richteg gudden Erwuessenen. Merci, Mamm. Ech wollt Iech just Är Zeechnung erëmbréngen. Ass se net gutt? Dach, dach. Et wor eemol e klenge Prënz, deen huet op engem Planéit gewunnt, deen net vill méi grouss war wéi hie selwer. Ech duecht schonn, ech géif ni e fannen, dee meng Geschicht lauschtere wëll. Wann ech gleeft, mole mer e Schof. Wat huet dee Jong do iwwerhaapt an der Wüst gemaach? Et goung ni rieds vu Liewen op engem anere Planéit. Asteroid, Asteroid B612. An dee klénge Prënz huet esou gär gekuckt d'Sonn ënnergoen. Hues de deng Aufgabe gemaach? Nach net grad. Ech hunn elo e Frënd. Wann s de dech gutt dru gëss an dech ganz genee un de Plang häls, däerfs de bësse mat dengen neie Frënn spillen. D'nächst Joer. Kuck emol, kann een d'Stäre gesinn? Ey, komm mir spillen! Ech kann net mat der spillen, ech sinn net zam. Mee wann s du mech zähms, brauche mer een deen aneren. Fir mech bass du dann eemoleg op der ganzer Welt. Dat wourop et ukënnt, gesäit een nëmme mam Häerz. Wann den Dag kënnt, wou ech goe muss, muss ech eleng goen. Weess du wéi ee sou eng Maschinn flitt? Dann hal dech un! Ech wëll net grouss ginn. Grouss ginn ass net de Problem, 't ass d'Vergeessen. Du gëss e richteg gudden Erwuessenen.